Тӑван ҫӗрӗн йыхравӗ ҫак ятпа Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче чӑваш халӑх ӳнерҫин Анатолий Данилов профессорӑн куравӗ уҫӑлчӗ. Унӑн ӗҫӗсемпе киленнӗ май тӑван ҫӗрӗн илемне, тӑван кӗтесӗн илӗртӳлӗхне туллин туйса илме май пур. Анатолий Васильевич хӑйӗн ӗҫӗсенче чӑваш халӑхӗн кун-ҫулне тата тӑван енӗн ытарайми илемне сӑнарлама тӑрӑшать. Вӗсенчен чи пӗлтерӗшли – истори пулӑмӗсемпе ҫыхӑннӑ триптих, палӑртать автор. Виҫӗ ӗҫ кашни хӑйне евӗр. Тӗрлӗ тӗне ӗненсе пурӑнакан ҫынсем сӑнланнӑ вӗсенче. Анчах та вӗсем пурте пӗр тапхӑрта, пӗр ҫӗр ҫинче кун кунланӑ. Ҫакӑ куравра манӑн питӗ нумай картина, маллӑ картина майлӑ. Вӗсенчен ана питӗ чи хакли вӑл ҫак триптих кунта ман виҫӗ картина ӳкернӗ. Ҫав картинӑсенче хам чӑваш халӑхӗн историне кӑтартасшӑн. Ҫав Волга халӑхсен мӗнле пурӑннӑ вӑхӑтри историне, мӗнче нумай халӑхлӑ пурӑннӑ вырӑнта нумай чӗлхепе калаҫнӑ ҫынсем, нумай тӗне ӗнтнӗ ҫынсем мӗнле пӗрле пурӑннӑ. Кашни сӑрӑ, кашни тӗс пир ҫине выртса тӑван кӗтесӗн ҫутҫанталӑк мӑнаҫлӑхне туйса илме май парать. Ял-и, хула урамӗсем-и, хӗлле е ҫуллахи ҫанталӑк-и. Кашни хайлавӗ, кашни ӗҫӗ кунта тӑван тавралӑха, тӑван халӑха юратнине кӑтартать. Ҫав енӗпе илес пулсассӑн Анатолий Васильевич вӑл чӑн та чӑваш ҫӗрӗн патриочӗ, чӑваш халӑхӑн ывӑлӗ пулни унӑн ӗҫӗсенче уҫӑмлӑн курӑнса тӑрать. Ҫак паха мул паянхи ҫамрӑка хӑйне евӗрлӗ аталанма, тӑван тӑрӑха юратакан ҫын пулса ӳсме ҫав таранччен пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем пулса тӑраҫҫӗ вӗсем. Чӑваш халӑх ӳнерҫи Анатолий Даниловӑн 50-мӗш куравӗ ку. Малашнехи тӗллевсем те чылай, палӑртать ӳнерҫӗ. Тӑван хуламӑр тата Чӑваш Енӗмӗрӗн илемӗ малалла ӗҫлеме хавхалантарать, тет вӑл. Курава килекенсем вара ӗҫсемпе киленнӗ май паллӑ ӳнерҫӗпе мухтаннине калаҫҫӗ. Чӑваш халӑхӗн ҫавӑн пек ӳнерҫисем пулни пире савӑнтарать, пире ҫӗклентерет. Уйрӑмах унӑн ӗҫӗсем савӑнтараҫҫӗ, кӑмӑла ҫӗклеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та паян ман тав сӑмахӗ калас килет Анатолий Васильевича ҫак курава уҫнӑшӑн. Эп шанатӑп, пирӗн студентсем кӑна мар, пирӗн пата килсе ҫӳрекен хӑнасем ӑна кирлӗ таран хак парӗҫ. Эпир вара унпа мухтанатпӑр, савӑнатпӑр. Ҫавӑн пек паттӑр профессорсем пулнишӗн, талантлӑ профессорсем пулнишӗн, мӗншӗн тесессӗн вӑл хӑйӗн пултарулӑхӗпе, хӑйӗн педагогика ӗҫӗпе малалла чӑваш халӑхне, культурине аталанма май туса парать. Чӑваш ҫӗрӗ ӳнерҫӗшӗн 100 000 юрӑ, 100 000 кӗвӗ, 100 000 тӗрӗ ҫӗршывӗ ҫеҫ мар, ҫак иксӗлми пуянлӑха пир ҫинче сӑнлама май паракан асамлӑ кӗтес те пулса тӑрать.